muy estilizado y se nota también mafia, ¿eh? Realmente se nota la unión. Porque es un tango totalmente estilizado, casi. Hasta, parecía fresero, parecía una fresero. Pero, ¿cierto? ¿Cierto? No, lo conozco a fresero, ese tango. Fresero, nunca, porque era para la orquesta de ese tango. Pero esto, que haga un cálculo que eso se hizo en 1927. No, Tengo la grabación en pasta, sí, señor, la tengo. ¿Sabe por qué me di cuenta? Porque hace dos días le fui a verlo a Oscar del Priore. Y como él tiene necesidad a través del tango, o sea, en la radio municipal, le pide, yo le di un play de regalo con más que no tenía, y ahora pasé todos los discos que yo tengo, yo lo hice ella, y la llevé. Y ahí nos acordamos de un disco llamado Arco Iris, y lo tengo en pasta, pasta 78, pero mire qué cosa increíble, qué es así. Ahora, esta noche me voy y lo escucho. Thank you.
Entonces, por su cuenta, lo hizo dictar él en el Consejo Nacional, con una edición libre, ¿no? Sí, sí, qué bueno. Pero este, no es edición de cifras, ¿no? Como mira de que... Claro, pero eso del señor presidente es muy sugestivo. Pero para usted, que no dígame, maestro, ¿por qué lo tocó hoy? Bueno, porque... Como después de 10 tenía que tocarlo. No, no. ¿Quién pasa? Va, a ver, Diego, después de 10. Pero los presidentes no son todas las repúblicas, por ejemplo. Presidente de... Para Pancera también. No vamos a agarrar así nomás. De Barro, ¿no? La Pancera, ¿no? Bueno, no. De Barro, tocar. Tocar de Barro. De Barro es precioso. No, lo que voy a tocar ahora. Don Sebastián, cuidado que está el hombre acá ya. Para el rifle. Para la posteridad nos estamos sacando el rifle. Él es ¿Qué se va a haber muerto? No, vamos a hacer el tango de anillo. ¿El tango de anillo? Señor, le pone cerca aquí al abajito para que quede registrado. Pian, por siempre pian, atención, ¿eh? Ya está grabando. Bueno, ¿qué? Está grabando, maestro. ¿Y lo que bueno, usted? Ah, bueno, simplemente que, debe, en esta noche tan especial, tan sugestiva, de los... la cuarta vez que uno cumple 40 años, ¿no? es insistir, ¿eh? Bueno, vamos a escuchar el tango que tan gentilmente esta talentosa alumna mía, Alicia Agüín de Chiossi, que está de esposo ahí también, para que más o menos no se escape, quiere decir de que me ha dedicado a mí este tango hace más alrededor de casi un año. De manera que tanto es la admiración, en cierto modo, que ha tenido siempre por mí el respeto, de que ha hecho un tango que realmente es meritorio. Y es el primer tango que he hecho ella, como serán los demás después, ¿no? De manera de que vamos a oírlo cantado por Alfio. Es el nombre que cubre mi ciudad con un
manto de música en sus casas. Y aunque seas perdido el arrabal, igual puede ser juntando su cantar. Su pasión de creador no se apartó de las aulas que albergan el talento de un maestro de noble vocación, que junto a su saber entrega el corazón. Que se da una tinta roja por corriente, esta cadencia nostálgica que va, de la triste que rueda con su pena, a la de 900 su esquiza, un caserón de Texas por Belgrano, o el candombe evocando a Baltasar. Es el ritmo porteño de silbando, es la milonga. La justicia es un orden y la razón que sustenta con firme mansedumbre, y es la paz el contraste seductor del brillo y el fulgor que da su inspiración. El destino es su paso de robar la poesía de Catul y de Bansi, tres talentos fundieron al crear. Belleza y amistad, sincera y fraternal, es el aroma de pintar rocas por corriente, y la cadencia nostálgica que va, de la triste que rueda con su pena, ahí del 900 su esquiza, un paseo de teca por el grano, o el candombe evocando a Baltasar. Es el ritmo porteño de silbando, es la milonga sentimental. Y tu nombre renace Sebastián, por siempre y a... Tierra, un rojo muy bien que se sepa,
las manos y a salvar encantado a morir con sus hermanos. Solo por su cadencia se habla de un modo prolijo y les entregará un tiempo el rito y el crucifijo. Cuando no dejó la vida. Su muerte fue una secreta victoria. Nadie se asombre de que le dé envidia y pena el destino de aquel hombre. Se dijo, no tuve miedo cuando lo dejó la vida. Vamos a alzar un poco el morocho. Bueno, pase calma, protecito, es Carlito Cantor, el gozo paseador del barrio de Cabacito. No hay en todo Cabacito gozo tan conquistador como el clarito, el carrito y tío. Adiós, morochita linda, como dice que le va. Y el tuyo fue servido, va cruzando la ciudad. Gracias.
quiero meter cizaña, pues te identificas mucho con el género. 47. Te identificas mucho con la letra. ¿Cómo lo sentís a cantar? No, vos te identificas. Me pone mal, che. Justo la eligió para mí. Me encanta para mí. Me gusta mucho, es una cosa de la gran estudio. A ver si me acuerdo, ¿eh? ¿Cuál? ¿Nuevo? ¿Este lo escuchaste, Raúl? ¿Vos de la vida en un trago? La vida en un trago, eso. La vida en un trago. ¿Eh? Por tu boca roja que me ha fascinado, la vida en un trago, yo quiero beber. Esta noche ciega, pálida morena, me turba la calma de mi corazón. ¿Qué importa la muerte? En un desafío, si todo se ha ido, tráeme tu querer. Comparto una loca que me ha fascinado, la vida en un trago, quiero yo beber. Por el vil destino de tu amor sin rumbo, mi destino pierde la tortura cruel. ¿Por qué te deseo si sé que me hundo? No puedo arrancarte de mi corazón. Sientes así alma, pasión insondable, castigo implacable, fatal perdición. Thank you.
tratamiento, no de carácter extremo, local, porque no fue así, se ha forzado un poco y han pedido incluso apenas cantar. Pero va a ser un pequeño esfuerzo, así que mucho sí le voy a hacer lo que dice Alfio, a lo mejor usted me da suerte y vuelvo a cantar. No, que hoy era tuya, hoy volé, soy bolero. Yo,
Ya cerca la comparsa, ya vino el carnaval. Los negros van bailando, bailando sin cesar. Yoga, yoga, ya se presenta el chiquichín pero el sol. Yoga, yoga, se fue mi negra, chiquichín el buen tenor. Al ruido del tambor, carnaval, carnavalera, la busca mi corazón. Un pardo se la llevó, carnaval, carnavalera, con traje de domino. En el corso de barracas la encontré para mi bar. Ella se llamaba Juana y yo me llamaba Juan. Le dije cuatro palabras que eran la pura verdad. Me la llevé en la comparsa y así le enseñé a cantar. Che, yoca, yoca, vienen los gongos, chiquichín, gritando salud. Yoca, yoca, esta es la Juana, chiquichín, más linda del sur. Al ruido del tamboril, carnaval, carnavalera, que rico que era feliz. Por eso con su canción, carnaval, carnavalera, se agranda mi corazón. Tenía los dientes blancos y las botas de carbón. Eran claras las palabras y era negra la intención. En un carnaval me quiso y en otro me abandonó. Pero yo no sufro tanto mientras canto esta canción. Yoga, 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 yoga. Thank you.
Monteavado, gran amigo, gran fotógrafo. ¿Sobre el pucho es suyo? ¿Con quién? González Castillo. Con González Castillo. Adelante, Mateo.